Gabrielle Studio.
tanah perjalanan mengurang rasa siurauri nama sari mengui anggiat manian tunggu imuma apa gason na terlebih
Gabriel Studio.
doman ina oto songoni di lakai dongan marbada pe jot dohot donga si para juji dohot sapare dongan mangga ori pe jot di sitna ngakal mangakali di loloa juji dopak namani pudo tu dongan asa tung leado tau disi daku jalo si pasingot na uli nani dok mi inang ido ang gona denggan asa tung leado tau disi daku jalo si pasingot na uli nani dok mi inang ido ang gona denggan sugari oloa songon boruni na asing molo ikon hepeng do gabe na lau magbage sonang tungi magupala ko upat akon ay hujaga rotua hailahon molo mangulai baunang sai mardalan molo sopango mo ato na lau manapay asa unang ninglago nang gojuji tubuh badan angulau kaberuji molo na tutusay paubama ang giat geleng tai tunatama para juji omiyamang sai paubama molo na tutusay paubama ang giat geleng tai tunatama para juji omiyamang sai paubama marbada pe jot dohot donga si para juji dohot di pare tongan mangge ori pe jot di sitna ngakal mangakali di loloa juji dopak namani pudo tu donga mai nang dalo mau bapa ngalahokku nang hasi ulahot asal bosro hamangulai tu dia pe hola tu ikuton bertiga-tiga nang mangula tu balia satu leado tau disi daku jalo si pasingot na uli nani dok mi inang ido ang gona denggan satu leado tau disi daku jalo si pasingot na uli nani dok mi inang ido ang gona denggan
Hasonayaki. Ladies and gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio. I
gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio. Welcome to Gabrielle Studio.